Laithangjak char salo Khowai Kalibari auto center gate o Soni Puja ni chada sanwi riya wngwi bujakha auto malkhung mothanai Samal Debbarma. Bunaini mung wngkha Moron Debnath. O patimungno twiwi tangsalo auto malkhung mothanai rok joli laimung phunuk laiwi lahar kasu laikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, char salo Soni Puja rina bagwi auto malkhung mothanai Samal Debbarmano 100 rang chada sano hwnwi. Phiyaba bo khoroksa Christian wngma bagwi bo chada riya hwnwi swrai swrai sawi rimani yagulo auto malkhung mothanai Samal Debbarmano Moron Debnath thapra rikha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. O thapra rinai wngkha bo khoroksa club ni samung khlainai wngtwtwi bahai khe center gate o phaiwi Soni Puja ni chada sanwi man tei chada riya hwnwi sama bai bahai khe thapra riwi man. Obono twiwi joli laikha auto malkhung mothanai rok. Haste haphangni bwkhaktwi saklaijak, kebono buwi togwi eba sanwi chada naharwi manglak hwnwi. Phiyaba char salo o patimung patimani bagwi tabuk o Moron Debnath ni sakao kwrak yapri naharna bagwi justice thanlaiwi tangsalo Sankhola hatio lahar kasulaikha auto malkhung mothanai rok. Chwng tini road block khaimani karon hwnkhe bo se, o je thangnai je Sonibar ni dino, anumanik 11ta, hoite 11:30 baji tongo aphuru. O mane syndicate ni hoite mane joto miliwi mane Soni Puja rwnai hinwi mane prostab ma halaikha. Tobe o je Soni Puja kainai hinphano kunu auto driver no keno emno kunu nukhuni mane meeting khaijaliya. Hingke jehetu Soni Puja hingke ba chwng mane Soni Deb saja hingke ba joto pale mole no chwng mane kailainani. Eko Soni Puja kainai hinwi no o dino mane baksa ko to reserve thangbai basong thangbai hingke chwng o dino 100 taka khai mane daijak khaijak chada. Hingke o dino just ano mane 11ta ni somoi no chini ego chini auto driver no je Samal Debbarma. Bono je puila chara sankha o jaga ni Moron Debnath hinwi bo emne khai bo kuno mane syndicate bai bo kuno link se kwrwi. Bo aram ni o je club ni ekjon sodosyo se. Bo club ni? O je Kalibari abo ta club tong. Evergreen club bono. Evergreen club ni ekjon bo sodosyo se. Hingke o jaga o mane proshno phaio je ma syndicate twi se mane puja kainani hingke tangni mane club ni habo nang khai tong. Plus o jaga o o je chadani bepar twi mane club o je club borok yak rimani amo ekdom chaya. Hingke 11ta o chada thung mane chada ridi hinwi chini driver no chini Samal Debbarma. Bono chada sankha. Hingke bo ekjon hote Christian dhormo khai tongo. Hingke bo ma puila o saka, chwng ma chada rimaya. Emni nogo bo osubida tongo bini hote family bo. Hingke bo rimaya hin saka chada. Hingke chabo chada riwi. Borok o je srapsa chada rimaya ang Christian hin sakai no borok ma thangpai kha. Next time o teisa phaiwi, ano chada sanchuka. Hingke ang taising nokno sai hoko bwla chada rimaya ang mane muti muti nokni program tongo, he borok Christian rok khai tongo. A talino bini chabi sengna naikha puila bo. Hingke chabi na nailiya bo. A talino mane je phan tongmani mungsa thapra rikha bono. Hingke chini amono ma kaisa no proshno chini. Mane chada riya ba, mane chada riya bai to mane thapra ne kok ble. Tasra bo chini ma syndicate ni borok bo ya se. Aro club ni ekjon ma sodosyo se. Hingke amo bahai khe wng mankha. Amo mane bahai khe wng mankha, amo mane kunu no phano se mani na himya. Hingke amo mani na himya. Hingke chwng o dino kendino amoni bagwi mimangsa khainani kok salaikha. O dino kendino amoni bagwi mimangsa khainani kok salaikha. Hingke nak jehetu ma somani khailai chwng. Tini kok akor lai o chwng man 10ta o thangkha. Hingke 10ta o thangwi chwng pura time to time chwng 10ta thang chwng har present wngkha. Hingke present wngmani pore khano 10ta bajikha, 10:30ta bajikha, kunu response kwrwi. Eko response kwrwi hingke 11ta bajikha. Hingke chwng khaina moto, chwng khaina kichu moto kwrwi. Hingke chwng oro phaiwi mane badota mankha. Tini je o je Moron Debnath, chini o Songkola bazaro phaiwi jodi chwngno, o je bunai, o je Moron Debnath, jodi chini o jaga phaiwi jodi mane, jodi map san paiya hingke, chwng o lama, chwng o je block no tongnai. Nongmo bo line, bo syndicate nong? Chini amo em Songkola to Khowai IMD IMW ni, Ampra branch. Ampra branch ni. Apni bumung khai? Ani mung khe Priti Kumar Debbarma. Ang ekjon iko auto ni gari driver no, auto driver. Thapra khungsa rikha. Puila hwnkhe ang gas dawiya koi gari berai rikha stage no. Hwnkhe no borok ano chanda sano. Chanda Soni pujani chanda ridi hinwi. Hwnkhe ang bono saka, "Dara, ang to chanda riya, ang Christian." Hwnkhe borok paithaka, hwnkhe ang tiffin chai phika. Tiffin chai phikhe no borok teisa kwnwi ang gari achuk tong phano hai saka, "Chanda ridi hinwi." Hwnkhe tamni hinwi ang swngkha. Hwnkhe Soni pujani. Hwnkhe ang Soni puja khe, Soni pujani chanda khe rimwi ang le Christian. Hwnkhe no ano ani garini chabi sego. Hai, nwng ta ani garini chabi sekle, ang chabi ri maya. Nwng, nono ang sip sini ang riya, hinwi saka. Ulo kheno bo sao. O syndicate no hoite nwng mas ma ongkhornai, nono gari se chalok riya. Hinwi sao, hwnkhe no, ang hai tangwi, ani line master tong bwle, line master bai salaiya koi, ang ulo chalok ma chalok khe ma chalok tongnai ta, a kok saka. Hwnkhe bo ano thapra dikha. Thapra dikheno ongkhordi, sare ongkhordi hinwi tongkha. Hwnkhe teisa next time ang bono saka, nwng ang chanda riya wngma ba tang bo hima se aphuru khai nwng upor mohol panthani, jesa panthani. Nono ang, nwng ano kunu khaimya hinwi sao. O bunai ni bumung khai tamo? Bunai ni bumung khai Moron Debnath. Bujakma khai nwng bos thaio bujakha? Ang a syndicate no bujago, Kalibari syndicate no. Bo khe syndicate ni kunu sodosyo ba kunu barja manjak to? Kunu barja manjak bo kwrwi. Bo ekdom club ni sodosyo ko. Oh, bwswk bujakha no? Phungsa thapra phungsa. Thapra phungsa ni jang rijak kha. Tei tabuk khai tei tam nai? Tabuk naio je next time o ang hai bui chanda sanjak phano tei a jaga auto chalok tongnai je chalok nai phano obo hai khe tei bo bai bujakna nangya tei khe ang a jaga chwng chini safety naio. Nge chada khai Soni pujan chada sanmani. 100 taka. 100 taka khe per head nai bo khalai ta bo. Ang to Christian ble chwng oro bo riya, kun jaga bo riya. Hindu phano rimaya Soni pujan chada 100 taka ro. Ang just information mankha je Sonphala bazar highway road o auto rok road block khai tongkha. Auto driver rok. Erpore khe information manani pore chwng phaikha. Phai je bongni line secretary plus oroni auto ni driver rok bai kok salai ang sai mankha je goto Sonibar o phai Kalibari ni kisu club ni sodosyo rok borokno Soni puja khaina bagwi chada sankha. Mane just per auto o 100 taka. Hingkai borok obossoi borok rina bagwi agree wngkha na. Wngmani pore ba borok kisu borok rikha ba kisu borok rimanliya na. Oto baba oro pho rina hinwi borok agree wngkha. Hingkai kintu er moddhe o dino na, o dino 11ta 12ta digi kaisa oroni auto bini mung kha Samol Debbarma thangkana. Thamar pore bono aroni kisu member bono kasukana, nwng chada ridi hinwi bo sakana ang Christian, ang chada riya, agi bo riya. Hingke tangwi riya hinwi bono kisa assault khaikana. Khaimani pore hingke borok tini oroni line secretary thang borok thangwi ba aroni line secretary Kalibari ni borok bai kok salaikha. Salaimani pore hingke tini borok compromise khainani bagwi ekta gona kha kunu ekjang thaiyawi. Thamani pore hingke borok ghonta duyek aswk kahim salaio, salamani pore hingke borokno kunu response ya, response ya, borok phaibaikha. Phaibaini pore hingke borok aboni subichani bagwi borok Sonphala road block khai khaikha. Hingke chwngbo phaikha, phai chwngbo tabuk mane borok bai aini je pai Kalibari ni sodosyo chwng kok salai sakha je omo taratari solution hwnkhe chwng aboni bagwi chesta khai tongo. Bwtwi wng tong da, tabuk ki borok chaitogwi tong je oro khe? Chaitogwi tongo bole chwng just inform khaijak borok chwngno janok nai, janok nai. Hingke asa khaio mo success wngna hinwi. Oro to kwbangma lukurok, kemni gari akokjak rok, wngkojak rok, kwbangma hakchal phainai rok, nangwi tongjak rok. Aboni bagwi chwngbo mane jotha sombhob tara hore abono chwng borokno sai kaulwi inform khaikha, hingke borok chwngno janok nai, erpore hingke bo. O je bunai ni against o tamo step nanai? Against step o borok jodi chwng, borok jodi FIR rikha khe chwng FIR mole chwng borokno case no hanai, case no hanai, arrest wngnai. Jodi je bujaknai, je jwnai FIR rikha, ata phano chwng kuno FIR rikha, just chwng information mole phaio o jaga o. Mane tamo hinmale, mane je kuno borok rikhane jor jobosti khaiye chada nahai maya, amo to as per rule o swijagwi tongo. Abo to thik tongo, abo to nahar maya. Hingke borok to chwngno kuno likhito kuno FIR bo riya ko. Ha, kintu chwngno borok nijera nijera moja sana thangla tini ba wngliya, hingke road block khe chwng phaikha. Hingke ta chwngno borok jodi likhito rikha, hingke. Sir, hingke omtwi spot o phaiwi obo nokni ain ni mutabik kuno obo hai norok tabuk FIR niji sak baithang obo khainani kuno ain da tong? FIR to chwng already je bujaknai victim bo tong tongo, hwnkhe bono ri tong tongo, hwnkhe bono rinai. Bono rinai, bo rikha khe chwng gonai, kintu mo road block khaimani khe abo ekdigi khe saya no. Kintu hai phano chwng bono sohojogita khainai. Sir, borok to sao je sigango borok mane koklam salaikha, aro hwnkhe aroni bisingtwi nini khuktwi bo pephlakha. Je kono response maya wngwi tini obo hai wngna nangkha. Salaikha, salaina thangkha borok, salaiya kho just. Salaina thangkha, kintu borok response maya wngwi khaikha chwngno. Je bongni khuktwi ang khnamani. Hwnkhe tabuk aini je nongni je police officer ni bisingtwi kunu kokrok sasalaikha? Chwng ani authority jabo Khowai thani OC no chwng janokha, hwnkhe ani Khowai thani OC borokno janokha, aro line secretary plus club o janokha. Hwnkhe borok salanai hinwi ang tei information mankha ba borok phainai no omo hai khe mang. Tak sir, oro poristiti rok bahai? Abo time ni miya just mane just chwng janokha. Phaikha hwnkhe mo pura road clear wngkha. Hachal ni phai kwchai tongmani borok. Nukha. Koilashahar ni tongo, Agartala ni tongo, emonki South India, North India rok phano tongo. Sir, poristiti rok khe bahai? Poristiti to emni kunu problem kwrwi, peaceful no. Kintu just block wngkha, kisa hoirani wng tongkha. Abo chwng joto sombhob taratari chesta khai tongo, abono clear khaina bagwi.